Restez tudo leur vidéo ber evit displega ur poent rezis. Ur bozadenn diazez ar bozadenn se, pozadenn ar vrer gant ar palo troet trezek an traoù, di torpen eo da zisplega, met ez eo gant un dol. Ne oa ket deuet din ar menos a rog tem sonj pe bir non ket boaz da pleustri da zisplega traoù gant ar ebeuri emrichen. Setu, neuze. Da genta e astennan ma brer, un doare naturel, e un, a klaskaran lakat an ei war an dol. Petra a verzon, ne manke stok ouz an dol. Ma deo eus ar skoaz betek an eilin, met goude ne manke an ar vrer stok ouz an dol. A balamour da stum ar vrer, evel just ne ket linen e-un. Evit lakat ar vrer a bez stok ouz an dol, e oret trei an eilin un tammik e-gize. Memestra gwelet eus an aer, a stenet, a bremañ, pleget un tammik e-gize. A neuze, setu, troet eo an eilin war-zu an traoù, pleget eo un tammik ar vrer, war-raok, hag kein an dorn a zo war ar memas linen hag an ar vrer. Neuze, ya, setu, ar bozadenn vat eo. Setu, ber e oa, kentuch.